Kardom don marlitum. Pini puthot inglong nangkarlu dei. Konat inglonglo pulote. Yo, nalo lake Singhason mate Inglongpo anglong si dolo. Pini nanglitum aphan Singhason mate Inglongpo anglong nangpaklangpo dei jo. A view. Langoi. Pu henlo. Singhason. Kangdoi tu hilang ayo. Oh, kardom. Nihang nijang Karbi Anglong arat kedo-an, don, rap, jirpo, jirpi kedo-an. Pini nelitum adim nanglelo. Non malomso te la ekta arleng dolang. La arleng karlulo pulote nelitum kevang adim sitame lepo. Thedong la non nelitum nang apar lake Thedong aroi lo. Thedong aroi pen non nelitum arlu bomlo. Lalu jo laso arleng ekta dolang ho. Dak isi arong do. Daksi sop nelitum kevang a party mate a group anta daksi chinghong laplo. Lasi pini a video abang lalo nangtum aphan, koson nang ta Inglongpo Singhason handi. Inglongpo ahavar nangpaklang ponpo nangtum aphan. Arjan pen tame nangpaklang ponpo lapen dak kedo arat atum aphan tame nelitum chingki chethan pon long pen nangtum aphan nangko nangthan pachini ponpo. Arleng nangkarlu loklo. Dak ebeng ansi gari dokoklo. Vang un-edetlo. Ate adim nanglelo ya, nangpaklangpo dak. Hem kechikim abang. Koson lapu ho. Ning closet anpin jo. Ako ko hem side la. Jo. Lahenlo adim arong ta lahenlo. Don pho throk ne do dak. Thedong athoi pu miyong bodi. Thedong. Yo. Dak longle abang mepik. Han akheti le choklem ta chok lapen tharve jangphong. Arong mepikpik khangyang yo. Lapen henru. Yo, hem chikim lang tha. Lahenlo, itum Karbi Anglong pu amen kachelong pen ahokpet Anglong pulote lahenlo ilitum. Iphi iphu atum nangthan, hako ko pen nangthan, Singhason Anglong puke pini kechengsi lo nangledun. Sejo lahenlo. Langpono. Ho daksi tum, nelitum kevang group do-an tame hadaksi do-etlo. Si nelitum nangpaklang ponpo. Nanglangdun bomnon. Konat ha ik lake? Ini arong non ke kepini ke latum chini pe yo. Ke arong lo neke. Somyang le da arong men ha. Kangyang. Kangyang. Tanu Karbi alam pen. Piching nangpi ha thoi. Wala bang si nang ko. Piching. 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 Piching athoi tu. Piching athoi. Aphrang ke kopi bhai kota ke? Gangjang. Gangjang. Kuki atum arong. Arong lo di aphrang ke? Ano sopo tuni ini putu lakum ke aphrang itu adim pokok. Langpono dak arong view lo. Sonse hem chikim lo dak ke. Latum dak arong arat tame aphan sitame nangpaklang ponpo lahai aphi atum lo. Pi hem lo aphi lake ho? Rongpi hem ma? Neke Hanse ho dei. Kardom aphi. Kardom ta. Ho thoi pen. Hap Phuloni pen. Oh, nonsi ba. Ngun-edetlo le pen ansi pasang angkang nangkoklo. Dak ke Rongpi hem di ho. Arong ke kopi arong ne lake? Pran tri lang. Aphrang ke ne Kuki atum he. Dua arong man lo. Arong amen ne sone. Turbung puneng na. Turbung ba. Ili Karbi pen kachi-ir he. Dak he ho. Chi-ir elang. Chi-ir lang ma. Tokbi arong. Thedong, pu kali ma Thedong Langso ne. Thedong ke ho pu aber iklo. Pile pra kusam ke mo he, ni bani ni thani. Pampri. Priya kusam yang dah. Pampri. Rum yang bo. Pri dapat popon tu. Oh, lapu Priching Anampi. Oh, Priching Anampi. Ta ante nanglitum ke dak ke aron ke kopi ne aron abarim bo? Abarim ta do, pen Christian ta do. Christian ta do di. Don ko-an do ni nanglitum ke? Dak arong ke. Don krehini ante dolo. Don krehini do di dah ho. Pu anta rong dolang ma ho? Do. Oh. La aron pensi ke karing nang ke nelitum ke hako pen daksi. Daksi do di. Oh, hako pen dak do, daksi do atum lo bo. Oh. Penang an ningkan dolo di. Ante koson lo nanglitum aphan si ning oiri si nang-arjudetpo, lake sok un-e haihui ke koson ne nanglitum ke? Kesok un-e pulote ladak kedo jan atum an adon tin inut banghini dampo lasi pu. Ja, pe ja, pensi charchong pon thom si. Lasonsi pale bomlo di. Gari motor ta avedetlo ke di. Pi ke charchong ponpo konatlo chepon, tebok na keso chelang ahem ke konatlo tebok na? Dak Manja lo. Manja ano di. Manja un-e pute Diphu. Manja pen dak nelitum arat arong kedai nang konat konang lo. Kon helo lang. Ahelo, ikeng ahe. Ikeng pen pulote ghonta pho bak ning bo. Di, sose di, un-e di. Ba ghonta pho lele pute helo. Kardom, don marlitum. Pini puthot inglong nangkarlu dei. Konat inglong lo pulote. Yo, nalo lake Singhason mate Inglongpo anglong si dolo. Pini nanglitum aphan Singhason mate Inglongpo anglong nangpaklangpo dei jo. A view. Lang oi. Pu henlo. Singhason anglong lo. Lang, lang mepik hanya. Leseng, lesang, thengpi, thengphrang, alon topik. Dak lo abangke rit ke-en lo. Dak rit ke-en si pangthai dang le. Tame lalo itum ning chekarong vik ning. Je itum Karbi Anglong pu itum akhei aphan amen kachelong pen adim along kedodun longlok ke itum ning chekarong pik ning. Lapen pinpur me itum Karbi Anglong along before Independent Day. Hala India ta independent longlelang halaso ahut ningkan 100 aphrang dak henlo ilitum ahavar Singhason constituency along henlo, British mate areng kelok atum nangkahumri cheng adim lo pusi penang an apor pen chethan di, lasi pini adim abang nelitum nangpalelo. Lapen elong adim nelitum nangpaklang ponji pu un-edetlo, helo pik lang kedam ning. Seta next time nangpaklang ponji aphansi bor-ipo, lahenlo Singhason dei, don marlitum. Dak British atum sim kachebikang do, je dak hala dak rod a field mate rod kepasang ahem ekdom pangthai plin si do pusi nelitum aphan dak bangso ahavar arat kedo atum nangthan pachinidunlo. Lapen isi kachoro nangji ke lalo je dak Singhason an nampi angbong mate an inglong angbong kedo prong arat atum aphan ke itum choro vek ning. Athe alanglitum kachesong kedamtang itum dak Kuki atum pen aron dolo, lake madu ta chinilo. Nihang nijang Karbi Anglong arat sitame chinilo, dak Singhason along Kuki atum pen aphan arplung phun pen alanglitum aphi chirui re pin, aning phere re pin, dokluk ajoine dak penang an anglong penang an alongle abang ilitum kachelong pon si non thek pon longlo. Si dak penang an havar arat sitame dopik la, dak pini nelitum chingki chethan amonglo. Nelitum ke bang mate kaprek asai he sitame neli masapso ilitum aphurkimo nangthan chomji pusi dak bangso video bonailo. Lasi lalo mevik, adim lang mevik. Matro dak jasemet, non jasemet kenangsot abangke kacheleng atovar. Di korte? Kalang. Putha nang deta. Kacheleng atovar abangke, asapso kasiksak dolang di. Dolang. Bad baki abangke di dak Itum kheti sai chutu kiji pusitame dak mepik di. Pamo itum ta thek-am longlo hanso. Lapen hala unseason ahormu la jitu capsicum di. Capsicum. Haihui ta mevik, har pipe pin pinlo tho. Lapen pias. Oh, pias, pias ta mevik vik. Mane hala itum le bojar along kelong la Chinese onion pu hedi. Halahai ta mevik vik dak keklem. Lapen hanso, specially ke dak ke di. Hanso kheti choklem pen sitame dak ke kereng avarsai do hela. Lasi nanglitum jongsi labangso ahavar along sai chuti kiji pulote dak kedo prong, mate dak Singhason ahavar along kedo, dak rong 11, 12, 15 arat do, alanglitum pen chingki damnon, chingki dam pen nelitum aphan dak sai chutu kilang pu chingki dam pulote alanglitum labangso adim labangso alongle nangpekji pusi nelitum aphan nangthandunlo. Lasi nihang nijang Karbi Anglong arat kedo-an mate Karbi Anglong pen angtan kedo Karbi atum aphan sitame than pachinilo. Singhason ahavar along, alongle asonthot akeme ke itum Karbi Anglong kelong angthai avelo ma pu-an lo jo. Mane dak ke har ta pijok plot. Nelitum adim masi hadak humri damlo. Masapso video clip do hadak, kheti sai chutu ki dam atum. Hadak ason ason birik pen chenglok, capsicum pen chenglok, carrot pen chenglok. Mane ilitum bihek chihek pen kachutu ki ke lahai ahan haihui sitame dak do. Mane green vegetables an ke alanglitum sai chutu kiponlo. Lasi inglong arleng pik tema jo, lasi ingreng halo. Kelak ta kelaklo. Ta nelitum pherangke bitung pensi nangkehumri. Lasi lalo nelitum pini la-ansi nangpaklang pon thekchotpo. Lapen next time bang nangtum aphan hala kenangsot mate ladak aphurkimo hala British mate la areng kelok atum kevang cheng ahut dak rot ahem kepasang lapuson lo adim. Nelitum next time bang hadak kahumri dam aphansi nelitum bor-i ponpo. Lasi halaso arni le chetong thunang. Lasi kadokave nihang nijang Karbi Anglong arat tame dome thakme. Tata, bye bye. Lo yo. Lake approve lo dak a Singhason Anglong along sai chutu ki pen. La mo pen neli nangthan bom hedi. Capsicum ta mepikpik lake without, pilo po fertilizer di. Lake har avepin pensi lake kelong mane karchi di. Laso thesere lo mate la ahan lo. Ada mela labang ke non ke second angdeng mate ahut kilik apotlo apso pen aphrang hala, apot ke so aphrang pen bang la-an so sela. Keme di. Capsicum pen pipi lo ne dak dak ke sai ke. Dak bonghom ke tiki ke. Jong than kang bonghom ta arvo ta ta the the po bonghom ta do. Horsun ke-er thedung dang dolo dak ke, horsun kelok hanso. La ilitum, la-an lo. Ilitum lapu la thoi anat ke lapuson capsicum chutu ki sitame la-an me ponpe di ho. Tame dak bang ke longle keme ajoine jo lang. La-an lo, approve lo de, Singhason alongle approve lo keme. Jo. Lasi. Lalo, lasi. Karbi Anglong arat do-an lapen Karbi Anglong pen angtan kedo arat sitame dak vang pen nangtum sai chutu ki aphan pulote dak kedo prong arat atum aphan arju pen nangtum sai chutu kilo. Lalo. Lasi lalo nelitum kevang a-team lo. Hai latum anta. Nelitum kethe ding mate kehai atum lo. Dak Diphu pherangke saide lo. Hala pu bang mate manja solo. Oi, hai pute ko. Pai lo wing bo konten ha. Labang ke kelang lo, ne boss lo. Lake ne boss lo, Kramsa Sangho. Pai lo wing bo la hanta. Ya. Teman ta kelang lo, boss saide lo. Diphu along ke nongnam kachethang klong klong atum lo dei. Pantong ya.